Azul fell-am a Malika takumikt. Nekkni s les journalistes nesla dakken tḥemmleḍ aṭas timellalin. D tidet? Ḥemmleɣ timellalin aṭas, aṭas, aṭas. Ttmettateɣ ɣef tmellalin. D acu i tḥemmleḍ nniḍen mi akteṛ n tmellalin? Est-ce que tella lḥaǧa nniḍen i tḥemmleḍ akteṛ n tmellalin? Acu nniḍen i ḥemmleɣ akteṛ n tmellalin? Yiwet n lḥaǧa kan i ḥemmleɣ akteṛ n tmellalin. Ḥemmleɣ aṭas, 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 mais vraiment, vraiment aṭas, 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 lɛibad-nni i iheddren fell-i. Widak-nni akk i d-iḥekkun timucuha deffir weɛrur-iw, ttekritikin-iyi. Ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas, vraiment, ttmettateɣ fell-asen. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Acuɣer? Parce que gan-iyi lqima. Parce que ma heddren fell-i, ça veut dire lliɣ di lmux-nsen. Ça veut dire ttxemmimen fell-i, ils sont mes fans, ur sɛin ara ccɣel nniḍen. D'ailleurs, ssawaḍeɣ-asen akk sslam akken ma llan.